Hi sin ba le, na khut na taklam, na taklam. Hi ci, ci bawl ing a, hi ci dan in a. Hi dan in a, na khut uh ci dan a, hi lai zong. Kum sak ing. Vei khat zai ni le. A pa ngen o le. Khat, nih, thum. Na khat ni le. Ko nupaina pel tun kei bang bel ka kum 63na hi na, lawmnu 55na hi na. Tate na i le bang tu bang dan ei le tuni pa birthday na, ni 16, kha ko kha, 2025, kum 63 ka phak ni hi na, i bang tawh lawmnu i tawh, bang khawm lawmnu i pek tung kha September kha ma ni 20, kiciamteh dan hi na, tua bang kawmkal pan tuni takin ah zang khawm vet tawh ngei a, tua tua ma vai hawm zong vai lo a tia na, ka soisa mah bangin kei bang tuna kum 63 ka hi na lak pai na, ko le ko na kibawh sak zo vei ngei lo na, tate tua tung zong amau teng vaihawm sak zawh na hang hi uh leh, te khat zong kibawl nai lo na maw. Tua manin ah tuni na, tate hanciamna teng vaihawm sakna hang in ah, tuni u le naute zong in ah, tuni tate, an thei bang teng le bawtte, a zong nai, an thei bang bang, kikaikhawm in, hih bang a hun nuam hun kilawm ngahsak i biak Pasian tungah a masa in lungdam thu ko masa hang. Amen. Halleluiah. Amen. Nakpi lungdam hang ei. Ina ka kiten zo pen kum 34 ka phak un ah, tate mana khat vei nang bawlsak in ah, kei phone dimbawi hong leisak in ah, a nu, sum teng khat hong khak in ah, tua bang teng tawh tate vaihawm siamna mah tawh ka kiten zo kum 34 ka phak in ah, khat vei, bang in ah hun nuam khat kuan in a om thei teng in ah kibawl in, tu in ah ka kiten zo e le kum 37 a phakna hi ei. Ina ciangah Topa in tonpih nakpi takin i lungdam a, tua manin ah hih bang vaihawmsak tate tungah nakpi takin, lungdamna thu a pulak hi hang. Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Amen. Ka kiten zo kum 37 a phak kawmkal pai in ah Pasian zahtakin Pasian maipha a man zaw zong in ah, ken zong zong in ah, nupa kum 37 ka kiten zo vei khat zong kibua kisat nai lo in ah, hih bang ka omnate uh Pasian tonpihna, Pasian maipha zonna ahinate ka phawk a, Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Bek tham lo tate, ciangciang a mel muh theih, dampi ahi ta numei nih le ta pasal guk, Topa in thupha hong piakte zong nakpi takin ka lung uh dam a, tua manin tate mahmah zong, amau zong a sep a bawlnate uh ah masuan maban bangkim ahi zongin thupha hong piaksak semsem hen la, Pasian tungah lungdam ko ko hi. Halleluiah. Birthday kumte Topa na bawl zo semsem in ah damna hatna Topa hong piaksak lel ta hen. Lungdam ai le tua ciang. Halleluiah. Amen. Itakin ka lungdam a, u Suan in tampi pek in na pek, tampi ka nei tuan lo a, itakin ah, tun kum 55 hong pha ta in, i birthday i vei khat zatna in ciang a, nakpi takin i lungdam in ah, en tik a an hong huan lai hong in ah, Tuang Boihte, Mang Pute, a pate hong tawh kiho in ah, tua dan, tua dan in ciang ka lungdam takin dam in ah, kei zong, mi hilh ding hong zong kilawm mahmah e maw. I vei khat zatna i ciang a maw. Ka lungdam mahmah e, i bang a bai nuam sa. Tate tungah nakpi takin ka lungdam, Topa in thupha tampi tak hong piaksak ta hen. Amen. Mailam hun ah zong, tate in nu le pate, i bang a birthday te a bawlsak lo tawntung ing in, cidamna khansauna, sepna bawlna, zonna baihna ah lawhcinna gualzawhna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ka lungdam mahmah. Tua ciang hi tawi kei ka sui. Thei maw? Happy birthday. Happy birthday to you. Ka deih lai aw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Suan Lun. Happy birthday, Suan Lun. Tak, nok se maw. Zong a la zong lem e. Zong ta ne. Tuni birthday bawlna Mami te hi a, a bawl khawl lian en o le. Khawl lian te pawl hi. Khawl lian le ja kiciam dih hi. San Lun. San Lun. Bang. Tua maw. Khat, nih, thum. Happy birthday. Amak hi je jo. One, two. One, two. Hi tua nge kang pen. One, two, three. Nuam mahmah e, tuni. Birthday bawlna. Birthday bawlna ka te. Mami ni sia sia we. Nuam to mai. Kek kawm khat nek sang kician zo maw.